Helo, dwi'n Wen Diogel dwi, a dwi eisiau gwneud yn siŵr dy fod ti a dy deulu yn cadw'n ddiogel yn ystod y penwythnos. I'm Dwynwen Diogel, and I want to make sure that you and your family are keeping safe during the weekend. Digwyddiad i'r teulu cyfan yw hwn, felly mae'n bwysig iawn bod oedolyn yn bresennol gyda phob teulu yn ystod pob weithgaredd. It's very important that an adult is present with every family during every activity. Rhowch eich enw cywir ar y sgrin. Put your correct name on the screen. Peidiwch recordio na thynnu lluniau o'r teuluoedd eraill sydd ar y sgrin. Don't record or take pictures of other families. Gwrandewch ar gyfarwyddiadau'r arweinyddion ym mhob sesiwn a dangoswch barch at bawb sy'n rhan o'r digwyddiad. Listen to the leader's instructions during all the sessions and show respect towards everyone. Ond, y peth pwysicaf i'w gofio yw, the most important thing to remember is joiwch, mwynhewch. O ie, a chofiwch gasglu'r holl sêr. Remember to collect all the stars. Pob hwyl!